Канал Алимы Шамильского района представляет. Гьеб Къуръаналда жаниб нилъее Аллагьас бицун буго къиямасеб къо щвезегӀан рукӀине ругел кӀудиял проблемабазул хӀакъалъулъ бицун буго. ГьечӀищха? Гьеб киназдаго бицунеб, цӀакъ гӀемер гӀалимзабазда рехсараб жо буго. Гьанже гьаб Къуръаналда нилъеда бицунеб буго, сурату Али ГӀимран, лъабабилеб сураталда, анкьабилеб аяталда БетӀергьанас абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل عليكم الكتاب منها آيات محكمات. Цинги гьев БетӀергьан вугила, гьединав БетӀергьан, нужехъе жинца рещтӀараб Къуръан, гьеб Къуръаналда жанир ругила цо-цо аятал мухӀкаматал, мухӀкаматалилан гьезда абула щай? Гьелъул, гьел аятазул магӀна, цинги кигӀан бокьаниги мекъса бичӀчӀизе рес гьечӀеб букӀиналъ. ЧӀан къотӀараб, баянаб, цинги добе цӀазе, гьани цӀазе рес гьечӀеб букӀиналъ. Цо гьединал аятал ругила. هن أم الكتاب, гьел гьединал аятал ругила Къуръаналъул кьучӀаслу. وأخر متشابهات. Цогидал аятал ругилан абулеб буго БетӀергьанас муташабигьиял аятал. Муташабигьиял аятал щайила абулеб? Цо жо ташабагьа гӀараб мацӀалъ хӀалтӀизабула цояб цоялда релълъун кканайилан абунха. Ай аятал руго, гьел аятазда жанир рукӀуна рагӀаби гӀемерал магӀнаби ругел. Гьеб мехалъ, гӀемерал магӀнаби ругел аятал ругеб мехалъ, гьаб именно гӀемерал магӀнаби ругел аятазул цоял магӀнаби битӀун ругелха, гъолъул киналго магӀнаби цадахъ букӀине рес гьечӀелъул. Цо магӀна букӀун гъолъул мурадлъун бугеб магӀна. Ах, цоанги магӀна букӀине рес буго, мурадлъунги гьечӀеб, мекъса бичӀчӀизеги рес бугеб, мекъса цӀазеги рес бугеб. Цинги, فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله, абулеб БетӀергьанас. Жедер ракӀал битӀараб нухалъа гьетӀарал чагӀи, ай, къосиналде гьетӀарал чагӀилан абунани, жедер ракӀ къосиналде гьетӀарал чагӀи, فيتبعون ما تشابه منه, гьеле гьел чагӀаца Къуръаналъул муташабигьиял аятал рищула. Щай? Цинги, ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. ابتغاء الفتنة, гӀадамазе гӀоркьоб питна бекьизе гӀололъун. Гьанже нужеца хал гьабе гьале гьаб къокъаялъул, мисалалъе, вагьабиялин абураб къокъаялъул. ГӀемерал масъалаби руго гьеб бакӀал жанир, хӀатта мугӀтазилатаца подниматги гьабун рукӀарал, цере рукӀарал гӀалимзабаца нус-нус далилги бачарал. Цинги яги жагьмиятацаги, гьазги дозги рачаралщинал масъалабиха, гӀалимзабаца нусгоги нусаялдаса цӀикӀкӀунги далилги бачун чӀезе гьарурал аят башилха жал. РукӀаниги гьелги къахӀан ккун чӀол. Мисалалъе, гьанже киназдаго ва цӀакъ киназдаго лъала цинги, вагьабияца бицуна цинги, хварав чиясе ила бикьараб жо щоларила, цинги, وأن ليس للإنسان إلا ما سعى ила аят бачуна, инсанасе щоларила гьес гьабураб жо гурунани ила буха. Гьанже гьаб аяталъул хӀакъалъулъ гӀалимзабаца хӀакъикъаталда щибил абулеб бугеб? Гьаб аят гьаз цинги бугеб къагӀидаялъищ бицун бугеб? ГьечӀо хали. Гьаб аят цинги, гьаб аят мансухияб аятилан абун буго. Мансухияб аятилан абула, цинги гьелдаса хадуб батӀияб аяталъ жиндир хӀукму хисараб аят. Цинги гьединго, мисалалъе, Къуръанал жанир руго, Аллагьасул хӀакъалъулъ рицарал сипатал руго, чӀан къотӀарал, дора гьанир цӀазе рес гьечӀел. МухӀкаматалха, аятун мухӀкаматал. Мисалалъе, بسم الله الرحمن الرحيم, ليس كمثله شيء. Аллагьасда релълъараб щибниги жо гьечӀо. Ай, цониги къагӀидаялъ. Щибниги жо релълъараб жо гьечӀелан абун БетӀергьанас. Ракьалда тӀад бижараб жо Аллагьас бижараб, цоял рукӀуна къвакӀарал, цоял рукӀуна лъамиял, цоял рукӀуна гьаваялъул махӀалъул. Цинги цоял Аллагьасул цоял махлукъатал руго нуралдаса рижарал, цоял руго цӀадудаса рижарал, цоял руго ракьудаса рижарал. БатӀи-батӀиял махлукъатал руго, батӀи-батӀиял Аллагьас жал рижун руго. ليس كمثله شيء. Гьаб кинабниги жо, цониги къагӀидаялъ Аллагьас абулеб буго, жинда релълъараб гьечӀилан. Гьеб мехалъ, чӀан къотӀараб мухӀкаматаб аят буго, батӀихъин цӀазе рес гьечӀеб. Гьанже гьаб аятги жибго тун, мисалалъе, долго гьабеца босула цоги аят, بسم الله الرحمن الرحيم, الرحمن على العرش استوى. Ар-Рахману абураб рагӀиялъул магӀна буго Ар-Рахман БетӀергьанха, лъикӀасей квешасей гурхӀулев, على العرش гӀаршалда. Истава, истава абураб рагӀиялъул Къуръаналда жаниб буго 18 магӀна. 18 магӀна, цо жоялда къасд лъуна, цо жоялда ана, цо жоялда бащалъана, пихъ барщана, тӀагӀам гьабун бахъана, цинги цо жоялда тӀад кверщел гьабуна, цинги жиндир камиллъи даши ракьанде щвезегӀан загьир гьабуна. БатӀи-батӀиял, 18-ниги магӀна буго гьеб аяталъул, гьас цинги цохӀо магӀнаги къахӀан ккун чӀана, гьеб бакӀалда, гӀаршалда бакӀ ккунайилан абун. 18 магӀнаялдаса хале, бищун данде кколареб. Щай? Щайгурелъул БетӀергьанасго абулеб буго Къуръаналда, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله». Цинги жидер рекӀел хӀакъаб нухалъа гьетӀи бугел чагӀаца гьединал аятал балагьула питна бекьизе гӀоло. Гьеб буго гьезул мурад. Лъан батаниги, лъачӀого батаниги. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.